Pamiarsa, Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil, Disdukcapil Karangasem, tetep nyiagayang ayahan Adminduk majeng krama ritatkala galah cuti bersama, pinaka edan pangruah Idul Fitri warsane mangkin. Kepala Disdukcapil Karangasem I Made Kusuma Negara maosang, pelayanan Adminduk tetep kasiagayang ring tanggal 19, 20, 24 miwah 25 April warsane mangkin. Ayahan kasiagayang ring kantor Dukcapil miwah Mall Pelayanan Publik MPP salami tigang dauh, inggih punika ngawit galah 9 kantos 12 tengai. Manut dane, krama kakantenang rame sane jagi ngurus Adminduk, inggihan sakadi KTP, KK, akta kelahiran, akta kematian miwah sane lianan. Dados pinaka pelayanan publik, paiketan dane setata mautsaha antuk ngicenin ayahan pinih becik majeng krama. Krama Karangasem sane pacang ngurus Adminduk kadadosang sasida anutin galah sayaga ayahan irika. Selanturnyane ayahan sakadi ketahnyane pacang kabungkah tanggal 26 April sane jagi rauh. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.